Na preghiera di Massimo De Mellis. Quanno trase a Santa Chiara lascia scorrere 'e penziere, na preghiera 'o brigadiere d'Antignano frisco e muorto. Tiempo 'e guerra, tiempo duro, spara a chillo, piglia a chisto, brigadier Salvo D'Acquisto, chi ha vuttato detta bomba, essa ha acciso nu nazista, presto fatto, e nun pazziammo, primma 'e l'alba ccà vulimmo 'e colpevole 'e stu danno. Ma da me chiste che vonno? S'è trattato 'e na disgrazia, cumannà pace è na razia, nun ce stanno traditure. Torrimpietra circondata 'e nnucente rastrellate a scavà 22 fosse, tremmarelle dint' all'osse. Quanno trase a Santa Chiara, lascia scorrere 'e penziere, na preghiera 'o brigadiere d'Antignano frisco e muorto. Chi ha tirato la sicura? Chi ha ittato chella bomba? Cumannà, so' stat'io. E menatemi 'int' 'a tomba. L'esistenza è na palomma ca s'avota, gira e passa e pavammela sta tassa, damme scampo a tanti figli. 23 so' l'anni 'e vita, l'aggio offerta a Gesù Cristo. 'Mmiez' 'e spare, 'mmiez' all'odio, so' caduto 'int' 'o canisto. Quanno jesce 'a Santa Chiara, acquieta stu pensiero, puortatillo 'o brigadiere dint' 'o core, amico raro.